Antep savunmasının önemli kahramanlarından birisi de asıl adı Molla Mehmet olan Karayılan'dır. Karayılan da etrafına topladığı çeteleriyle, aşiretiyle birlikte Antep savunmasına katılmış ve önemli başarılara imza atmıştır. İşte o başarılarından birisi de Karabıyıklı baskındır. Karabıyıklı bugün şehrimizin yaklaşık 35-40 kilometre kadar kuzeybatısında yer alan ve Maraş'a bağlı bir köydür. Bu köyden Narlovası'na inmekte olan, güneyden kuzeye Halep, Kilis, Ayıntap güzergahını takip ederek Maraş'a yardım götüren yaklaşık 100 kişilik Frans İkmal kolunu tek bir kurşun dahi atmalarına müsaade etmeden imha etmiştir, mühimmatlarına da el koymuştur. Orada bitirek vurulan tepkiler namus günü. İşte Karayılan'ın Karabıyıklı baskını yaptığı günlerde bir diğer kahramanımız olan Şahin Bey, ki asıl adı Mehmet Sait'tir, Kilis yolunda mücadeleye başlamıştı. Şahin Bey de esasında bir subaydır ve 1. Dünya Savaşı'nda birçok cephede görev almıştır. 1. Dünya Savaşı'nda esir düşer, esaret hayatı bittikten sonra da bugün Şanlıurfa'ya bağlı Birecik ilçesinde askerlik şubesi başkanı olarak görevlendirir. Ancak o bu görevi kabul etmez. Çünkü Antep işgal altındadır ve kendisi savunmada daha aktif bir görev almak istediğini Heyet-i Merkeziye bildirir. Heyet-i Merkeziye de kendisini Kilis yolu Kuvayi Milliye Komutanı olarak tayin eder. Göreve başladığı gün olan 15 Ocak 1920'de bir söz vermiştir. Antepliler müsterihunuz, düşman arabaları cesedim üzerinden geçmeden şehre giremeyecektir. Nitekim öyle de olmuştur. Artık atacak tek kurşunu dahi kalmamıştır. Hatta etrafındaki çeteleri Şahin Bey artık geri çekilelim, mühimmatımız kalmadı demesine rağmen o vermiş olduğu sözün gereği mücadelesine süngüsüyle birlikte Elmalı Köprüsü üzerinde devam etmiştir ve maalesef Fransız kurşunuyla şehit edilmiştir. Mezarı da yine şehit edildiği Elmalı Köprüsü'ne çok yakın bir yerdir. Geçmez Kadanay, sürerim sürerim. Geçmez Kadanay, düşmanın kurşunu. Değmez adama, değmez adama. Öldüğümü... Ben Antepliyim, Şahinim ağam. Mavzer omzuma yük, ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük, memleket kadar büyük.